Amri Chinthong ahavar penta ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ketalon mesen pen kepachun. Kedamtang apor ahut penta Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival thihek pen ZKYF nangtalonbom vangbom. Sonthosi 2025 asengkan apharman lethot pusita ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival Amri lapen Chinthong Havar Amei atum ahin pen lethot sita ZKYF katalon thangnat kebeng kephan avepin, tikup temang avepin, mesen lapen ingsamjin pensi Karbi phurkimo ajirang jubat, nimrokom, pindeng sumpot, porom puthi, ason amung kedo-an kachepate asai angdeng do-an pusita kepachundun longpame abirta News Fast Karbi Anglong along birta. Lottery kehom along kechengsi labangso sanctuary kachobung asai de mate laso kapathu kachedamji mate Serdihun Jutang Aterang pen Karbi Langpi Jutang Aterang. Karbi Langpi dah hukum ali. Hoi. Neli hai, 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 hai. Neli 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 hai, hai. Alanglitum neli kachipeng ajul kibinmi. Nangphan pachini thule thole tholo, kangkrung kangsai atum. Nangphan le-en ikhok ahong jai lo-an nangchetoidunji aphansi than pachini. Aklam abangke ladak Rongjangphong Sensalu aklam lo, lapen Sanchom Amei kadokave netum Chinthong Havar Karbi Jutang Asong along kadokave Sanchom Amei ingkoi do, lapen penang ingdeng 33 Chinthong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon karcho along nangchetongdun Sanchom 13 nangchetongdun. Lapen nelitum ningkan 2025 Chiti achiklo niphai 28 pensi chengpon-iklo. Penang abang nelitum non amat van kasiksak kaningnak pu abang nelitum chetongte. Athema penang abangke botor bokan seta mesen, non amat nelitum kasiksak ningnak abang kachetong chetheklonglelang. Alir alon pensi archo ta lonponbomlang non amat. Tangte kevangji aningkan aphan sitame nanglitum ahin pen jutang jubat labangso aputhak amo nanglitum havar arat mate dak Chinthong arat aphan sitame ansose keklem kemeji kedam me chetongji aphan nanglitum ahin pen kopi pachini pon? Lake lapuson lo, itum dak Chinthong havar non amat ke daksi jutang barim, lun barim, lam barim, anke jutang do pu lasi nelitum non amat Chinthong havar Karbi Jutang Asong pen sitame netum ansose jutang kapechan nangji aphan netum dode sangse si Karbi Jutang Asong pen klemponbomlo, lasi penang an netum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 sitame paplengdunlo, lasi non ephrang kevang sitame netum bangso jutang aphan ansose aphrang kapaphrang ponji aphan ke netum Sanchom Amei tin pen kevang lunsepi lunsepo, uchepi uchepo atum aphan sitame netum ephrang kosonsi jutang kechanji ma apharman chingki chingvai ponbomlo, lasi non ephrang ansose kapeklarji aphan abangke non amat pu chethan ponbomsi dobomlo. Laso jutang kecheng pen kejut apharman laso asai keklem esek mane council pen kedamtang aningkan ason nangkacherap nangchetudun do ma? Council pen do asonlo aningkanvang ta, lasi labangso aputhak ke MAC Avit Kro ke haisi netum aphan ke